Natale 2017 del professor Edo Carella Gli esteti che sono andati non gli ha strappato sete Anche mangiare la neve di prima di un anno Che passava l'esercito dell'estet Che ha fatto tanti anni E chi è che ho 17 che ha portato scaroni? Vabbè, siamo nanzi e stiamo a zamboni Ma sapete quale è una cosa più bella? La guerra, la tempesta, Natale sempre si appresenta Che canta suene e ceramelle E parla a città in cura cassetta Ma ciò che a chi mi face a cazzare Sono tutti i bulletti che arrivano sti dì Una messazione, niente e niente da scattare Una vera è proprio Castiglia di Deglia Voi decidi che stiamo sempre a lamentarmi E Manuela che teniamo ancora una nonna di fieta Chi si canta non stessa la tua è E la colpa è la nostra che l'ha mannetta Si faccia di corna So che sia l'opetta Che sono capace di cercare i tasti sui sacchese Pure la Madonna San Giuseppe Che tutto l'ha ritratta Castiglia senza la cuore e senza la nonna Dicene che a questi dì bisogna perdonare Bisogna essere più bui Mangiava il stomaco che poteva la fieta E gnotta tanta balena La mattina mi tremendo fesso e fesso E andò a specchio Dopo un tazzone di latte e caffè E mi dico Ognuno Si è fatta vecchio Ciò che hai fatto è fatto Non è una piccola da fare Ma quando arrivano sti giorni Neve secce e la vecchiaia Tutto sparesce E ti senti come ricrieta E dì che dì Gli andate una cosa cresce E diventa arretto un creatore Provare che non proseguiscono la grotta Ah Madonna San Giuseppe Pi pastura E i remaggi E un ponte con l'acqua da sotto E d'accordo Decidiamo pure che l'ho fatto vecchio Ma a me mi sembra un utangano E come sempre Ma lo c'è il mio vecchio E Nanzà la grotta dice Signor mio Si grande E auguri di buon Natale Davide Castellaneta